raha tiako volagny eto. Ho anareo namako magnanova comédie ska seconde. Franchement farany tanagna hoe tiako hoe mbo andehanako zany ohatra hoe Mayotte, La Réunion, za te hita Miami, j'ai besoin de Miami. Za ko agnapiagna bien niany j'arrive à Miami. Dubai, France, Suisse, coup de Sara quoi. Ol za tanitako zety za te hita Miami. Miami, je te j'ai besoin de Miami. Dubai, avec Singapour. Oui, Singapour, ma chérie, Sara, Singapour. Za ufavy nahita Singapour. Hitanao tragno liksa be. Oh, le Singapour za. Zaho za fa disaka Madagasikara ty. Hitanareo za hitanareo mbo ty voatra mbo tiagny ipetraka andafy karaha olo jiaby.